Мин аатым Ефремов Максим, 17 саастаахпын. Билигин мин Республиканскай специальнай коррекционнай школа-интернакка үөрэнэбин. Куһаҕаннык истэр уонна куһаҕаннык көрөр оҕолорго аналлаах. Бу коррекционнай школаҕа мин 2014 сылга кэлбитим. Ол иннинэ 14 школаҕа билиҥҥи Саха лицейгэ үөрэнэ сылдьыбытым. Политехнический. Үөрэнэ сыртахпа 2013 сыллаахха хаһайын хараҕым эмискэччи мөлтөөн инвалид детства буолан ити коррекционнай оскуола үөрэнэ киирбитим. Конечно, ыарахан соҕус этэ. Брайль суруйуу стилинэн үөрэнэн иһин икки нэдиэлэ иһигэр ылыммытым. Точканан ааҕыы, точканан суруйуу. Ол иһин билбэт киһиэхэ 14 саастаах билбэт киһиэхэ интэриэһинэй буолан түргэнник үөрэппитим чэпчэки этэ. Бастакыбын көрөн интэриэһиргээн игин. Ити оскуолаҕа киирбитим мин санаабар миэхэ бэйэм личнэй дьыалабар үчүгдүк дьайбыт дии саныыбын. Үөрэхпэр кыһаллан, спордунан быдан элбэхтик дьарыктанан игин элбэх ситиһиилээх буолан үчүгэй дии саныыбын. Иллэм кэммэр та күлэдьибин наһаа сөбүлээппин. Доступный среда биһи куораппытыгар Та мин санаабар наһаа нукпутах, өссө даҕаны элбэх тиийбэт. Холобура тиий коляскалаах оҕолорго игин пандустар тиийбэт. Бу холобура көрбөт дьоннорго игин мин бэйэм туохпунан билэн сорох районнарга игин светофордара тыаһаабат, ол иһин онно ыарахан буолар. Ханнык автобус кэлбитэ биллибэт, дьоннортон ыйыттахха сорох үчүгэй дьоннор эппиэттээччилэр, сорохтор наһааннык хайааччылар суоҕа. Автобуска олордоххо даҕаны остановкатын наһааннык эппэттэр, ол иһин ханнык остановкатын билбэххэ атыырга түһэн хаалаҕын ол иһин оннук курдук буолар. Бары хайдах эрэ кыһырымтаҕа эйигин баҕай буолбуттар дьоннор уулуссаҕа. Алҕаска ким эрэ көрбөххө таарыйан Кэстэхпэ ханна хааман иһэргин көрөр дэспит курдук хаҥыраллар хайыыллар маҕаһыыҥҥа иин киирэн тугу эрэ атылаһаары гыннахпа туох ол баар дуу диэн ыйыттахпына холобура турарбат тоҕо көрбөххүн да диэн хайыыллар сыанатын ыйыттахпа там написано диэн куоракка дьоннор көмөлөһөллөр үчүгэй дьоннор элбэхтэр үтүө санаалаах. Бэйэм иллэҥ кэммэр голбол диэн паралимпийскай спорт көрүҥүнэн дьарыктанабын. Араас спартакиадаларга кыттабыт. Онно миэстэлэһээччибит городской чемпионат буолааччы, онно кыттааччыбыт. Так улахан российскайга диэн российскайга мин бэйэм биирдэ тахха сылдьыбытым. Онно голболунан барыахтаах этибит даҕаны голболу онно буолбат диэн кэбиспиттэрэ ол иһин атын спорт туоҕунан барбыппыт. Легкай атлетиканнан тиийэн 600 метрэҕэ үһүстээн кэлбитим. Ол баар улахан ситиһиим диэн. Тохтообох харанньык дальше спордунан дьарыктанан иһэр гына улахан ситиһиилэри ыларга паралимпийский состав сборной России киирэн Миэстэлиэх барым. Это бэйэбэр сыалым диэн үрдүк үөрэххэ киирэр диэн. Пока тала иликпин ол эрэн бэйэм маннык оҕолору кытары үлэлиэхпин баҕарабын, ол иһин тоҕо эрэ оннук курдукка киириэхпин баҕарабын. Шеф айылара бытта оҕолор. Ол иһин ханна эрэ кинилэри кытары интэриэһинэй хас биирдии оҕону билэн, киниэхэ билии биэрэн, кини өйүгэр уже хатанан хаалаҕын.